Muri ino minsi uravye neza abantu basigaye basuzugura canke bafata nk'ibisanzwe indoto baronse, ngo n'uburuhe, ngo nivyo niriwemwo, ariko uravye neza muri Bibiliya usanga indoto ari ikintu kimwe mu bikoresho Imana yakoresha mu gutanga ubutumwa canke mu kuyaga n'abantu. Aha twovuga nka Yosefu mu kuja guhanurira Farawo indoto yarose yabicishije mu ndoto, na Daniyeli burya Imana yakunda kubicisha mu ndoto mu kuyaga nabo, n'abandi benshi Imana yarakunda kubagendera mu ndoto, kandi n'ubu Imana icabikora. Ahanini Imana mu gutanga ubutumwa kenshi ibicisha mu ndoto, ntiza kubikubwira imbonankubone. Nitwa Igirubuntu Amiral, murahawe ikaze. Uyu munsi reka turabire hamwe ubu bwoko bw'indoto n'uburota ntuzogire ngo ni indoto zisanzwe, ngo n'uburuhe, ngo nivyo niriwemwo, ngo iri joro narose nabi canke ngo ndakavya inzozi. Oya, akenshi hari aho Imana iba iriko irabitwereka kugira ngo tumenye uko dutwara ubugingo bwacu, yaba ari inzira zibi twahora tugenderamwo tukaziheba, yaba ari imigambi mibi shitani yagomba kudushikira tukayisengera ibintu bikagenda neza. None waruzi ngo Imana izogutelefona canke ngo izoza ikomange ku muryango w'inzu yawe? Oya, nk'uko yabigenza kera n'ubu niko ikunda kubigenza, aho ikunda gucisha ubutumwa bwayo mu ndoto. Reka turabire hamwe ibi bintu, nubirota uzoca uvyuka usenge, kandi usenge cane. Nurota inzozi zikaguma zisubiramwo, ntuzogire ngo ni indoto zisanzwe. Akarorero, nurota bagufunga canke bakwiba canke ugwara canke n'ibindi, ugasanuka wasubira kuryama ugasubira kubirota, canke ukarota ibisa navyo, aho Imana izoba iriko irakwereka ikintu, kandi ukwiye guca uvyuka ukabisengera, kuko ngo Imana iba iri kukwereka ko woyiha umwanya ico kintu ukaciyumvira, ukibaza uti ko ndose banyiba, canke imigambi wariko urakora ipfa, canke ugwara canke ugwaza, ngo ico aba ari ikimenyetso c'uko Imana iba iri kukwibira akabanga, iba iri kukurya kare. Canke ico kintu ukakirota nk'uyu munsi, ugasubira ukakirota nka hirya y'ejo, hamwe usanga nko mu kwezi wararose ikintu kanaka kikubako, aho akenshi aba ari Imana iba iri kukuburira canke iba iriko iguha ubutumwa. Imana ikintu iba igushakako ni iki? Nuko uyumva ukayitega ugutwi, ico kintu ugatangura ukacita, ukagisengera, canke ari ukukireka ukakireka. Cane cane aba ari ukugisengera, nk'ubu ari umuntu wo muri famiye ikunda kurota yagwaye, Imana iba iri kukubwira umusengere, kuko amasengesho yawe yogira ico ashobora kumuhindurira. Kwa kundi ushobora kurota uyu munsi n'ejo ukabirota, tangura uyu muntu umusengere, canke unabibwire n'abandi bamusengere. Nk'akarorero, muri Bibiliya hari ukuntu Farawo yigeze kurota inka zonse zimira izivyibushe, arongera akabona ibiterwa bisa naho vyumye biza bikamira ibiterwa bibisi. Izo ndoto umuntu yozirota ubu yogira ngo ni ibintu bisanzwe, yogira ngo narose nabi, ariko Farawo kubera yagumye abirota
inshuro nyinshi yaravuze ati, reka nje kubaza abakozi banje abiyita abanyamareba, ariko izo ndoto yaje kuzisigurirwa n'uwitwa Yosefu. Ndetse Yosefu yaje kuzimusigurira, aramubwira ko atari indoto zisanzwe, ahubwo ko byari ibibazo n'inzara biri kuza kugwira igihugu, ndetse baje kubikumira. Ndazi abantu musoma Bibiliya murabizi, rero namwe mukwiye kubisengera mukagira ico mukoze kugira mukumire ivyo bibazo bishobora kubazana, nk'uko tubibonye aha kuri Yosefu na Farawo. Kandi izi ndoto namba mwibuka uko Farawo yazirose, yavuze ko ubwa mbere yarose ngo inka zonze zimira inka zivyibushe, hama mu nyuma arota ibiterwa vyumye bimira ibitotahaye. Ariko Yosefu aje yaramubwiye ko izo ndoto zose zisigura ibintu bimwe, arivyo n'ubu ushobora kurota ibintu bitandukanye ariko bisigura ikintu kimwe. Bimwe mu bituma Imana ituma turota izo ndoto, iba ishaka ko twokwitegura nk'uko Farawo yaciye yitegura, amapfa yaje bitegura. Rero natwe hari aho Imana iba ishaka ko twitegura. Murakoze cyane, tugarukirije aha. Iyi yari Kundana TV, mwibuke gukora